Incwadi kaMarko, isahluko sokuqala, yafundeka. Ukuqelaka kwayo ivangeli kaYesu Kristu unyana kaThixo, njengoko kubhaliweyo ebaprofetini kwathiwa, yabona mna ndithuma umthunywa wam phambi kobuso bakho, uya kuyilungisa indlela phambili kwakho. Ilizwi lidwandukayo entlango lisithi, wulungiseni umendo wenkosi, zityenenezeni iindlela zayo. Kwaye kukho uYohane ebhaptiza entlango, evakalisa ubhaptizo lwenguquko, ukuze kuxolelwe izono. Laye liphuma lisiya kuye lonke ilizwe lakwaYuda nelaseYerusalem. Baye bonke bebhaptizwa nguye eYordani emlanjeni, bezixela nezono zabo. Waye ke kaloku uYohane embethe uboya benkamela, enombhinqo wentlonze esinqeni sakhe. Abe ke esidla inkumbi nobusi basendle, wayememeza esithi, emveni kwam kuza lowo unamandla kunam, ekungafanelekileyo ukuba ndithobe phantsi ndiwuthukulule nomtya weembadada zakhe. Mna okwenene ndinibhaptiza ngamanzi, ke yena uya kunibhaptiza ngoMoya Oyingcwele. Kwathi ngaloo mihla kweza uYesu evela eNazaretha yaseGalili, wabhaptizwa nguYohane eYordani apho. Uthe kwa oko ukuba enyuke ephume emanzini, walibona izulu likrazulwe, nomoya onjengowehobe esihla phezulu kwakhe. Kwabakho nelizwi eliphuma emazulwini lisithi, wena unguNyana wam oyintanda, endikholisiweyo nguye. Uthi kwa oko umoya umkhuphele entlango. Waye esentlango apho iintsuku ezimashukumane ehendwa nguSathane. Waye endawonye namarhamncwa, zaye izithunywa zezulu zimlungiselele. Ke kaloku emveni kokufakwa kukaYohane entolongweni, weza uYesu kwelaseGalili, evakalisa iindaba ezilungileyo zobukumkani bukaThixo, esithi, lizalisekile ixesha, nobukumkani bukaThixo busondele. Guqukani nikholwe kuzo iindaba ezilungileyo ezi. Uthe ke ehamba ngaselwandle lwaseGalili wabona uSimon noAndreya umzalwana wakhe, bephosa umnatha elwandle ngokuba babengababambisi beentlanzi. Wathi kubo uYesu, yizani apha nindilandele, ndonenza nibe ngababambisi babantu. Bayishiya kwa oko iminatha yabo bamlandela. Ehambele phambili kancinane esuke apho wabona uYakobi lo kaZabhedi noYohane umzalwane wakhe besemkhombeni wabo, beyilungisa iminatha yabo. Wababiza kwa oko, bamshiya uyise uZabhedi emkhombeni, enamaqeshwa, besuka bamlandela. Bangena eKhaphanahum, engene kwa oko ngeSabatha endlwini yesikhungo wabafundisa. Bakhwankqiswa kukufundiswa kwakhe, ngokuba ebebafundisa njengonegunya, engafundisi njengabo ababhali. Kwaye kukho endlwini yabo yesikhungo umntu onomoya ongcolileyo. Wakhala esithi, "Yho, yini na enathi nawo, Yesu waseNazaretha? Uze kusitshabalalisa na? Ndiyakwazi wena lowo unguye, ungoyingcwele kaThixo." Wawukhalimela uYesu esithi, "Yithi tu uphume kuye." Uthe umoya ongcolileyo wambetha wee xhwenene, wakhala ngelizwi elikhulu, waphuma kuye. Baqhephuka umbilini bonke ngokokude babuzisane besithi, "Yintoni na le nto? Le mfundiso intsha yeyiphi na? Le nto noomoya abangcolileyo aba ebathethela ngegunya bamlulamela." Waphuma ke kwa oko edume lwaya kuwo wonke ummandla waseGalili. Kwa oko bakuphuma endlwini yesikhungo bengena endlwini kaSimoni noAndreya benoYakobi noYohane. Ke kaloku umkhwekazi kaSimoni wayelele esifa ecesini. Bamxelela ngaye kwa oko. Weza ke kuye, wamvusa, wambamba ngesandla, yamyeka kwa oko icesina, wabalungiselela.